Karom domar Etum Karbi akhei pinangan kidu kisung kipunanci anta polo Laso pen pinangan atum ke apran kidam nang atum tadolo an om ajone amithang hemrit osi kaprek state Chennai Bangalore Hyderabad lom an kam chongdat nang atum tadolo chilang dap elote chijinso me Etum Karbi Anglong lapan kisung lo lapan kiduk lo imithang along le imithang ahemarit osi kaprek adim an chongdat nang Laso heloving chongdat dam pen pinangan atum ke ahemarit chilang long tadolo bonta pinangan atum ke kangbo tadolo atum ke apran ke dan atum tadolo imithang Karbi Anglong long le chiklem ji pusitame iduk do atum ke kaprek adim le chongdat dam ji pusitame iduk do Laso pini Labangso video long Kahelo heloving chongdat dam pen kecil nang jelam sthan pasna tang te video le pancing lona ahok Etum Karbi Anglong non tribal akhei tum do piktang lo West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong bas kisang kachetok adim lake Manja henlo lasi hadak kadoko beta chineji hadak jasmet langdam prutangte tailor pir ke thak akulat pen chenglok hotel restaurant lapen ke kaprek kulat thipo anta bang akhei sikirbi kedam tang West Karbi Anglong tumpreng along inut Karbi amunit Phan bang akhei kulat pachubilong ledet lapuha hai semen nangklang lo ason tinalong ta choklem thaive bang akhei si chepahemphu et penajok Etum Karbi akhei kisung kipo dopik lo school ke memedet rong ajo lapen ke inglong ajo lom school ka vedet penajok bang akhei bang adim long seme kichubido nang atum tadolo Laso penajok pinangan lokachari student atum apran kedam nang atum tadolo lahai hello Karbi tum kisung lahai kisung penajok pinangan Karbi aratum amithang ahemarit osi kaprek state Chennai Bangalore lom chongdadun atum dolo Laso chongdadam pen pinangan atum kidu kisung gipo bang dokpe athei hadak kidun pinangan atum ke kitok kilang ke thek ke rekavdet atum tadokpe Laso penajok kidam pen ingbodam det atum stame dokpiglo Etum Karbi Anglong pen ang tanjong si kibarlo kidam lo prutangte situation environment si kaprek lo kachiprek lo tuwang angbong stame murder det lapuson dokpig crime murder cases ke arjulong pikan lapan ke mobile phone snatch thipon jok titijat ke unlimited lo pinang anatum hadak jong si dam lo prutangte tangka safe dam longpo pangrum dam longpo pusmatha bonta haladak kidam lake mithang arideng tangka chithik tang do o lason pe sidam nangji athei emergency man so that lason hut pham sime kinang so lapen ke asap thek se lapen ke group ha pen si dam nangji lapen ke kaprek akhei alam le thek pusitame hindi english bang ke thek bek nangji kinang so lo athei hadak jong si kili lo plutangte group le dam pusitame kachikak nang lo kido ki thagadim lapen ke akam keklem long pusitame kumane ke morning duty lapen ke kumane bang ke night duty la puson lasi group le dam pusitame chithak dang po kaprek adim kaprek shopping mall long la puson lapen ke kido adim lapen ke kam keklem adim stame hello pik 10 to 5 kilometer an kidam nang analo keklem tumangke safe po bonta ajok keklem tumangke danger lo fermi milo athe duty ki prek jam pen ajok ahut pen ke inuwet lo kidam nangji kidam ta ningkan hut inu jerpo hadak claim dun lo night duty si kitan ani si ajo apor alang room chebang bom ahut tuwar alom hadak amunet atum chakbu hai pen ther dun lo apung dun lo kinep dun long lo kilong dun lo plutangte apran lo kalite alang lo kido ahormu an lo kithiponji bonta jerpo bang pinangan nangkat lo apran chipajok jipan pinangan nangkat det pen ilong dim chipatu joy lo ladak pen si alang likijok lo lapuson lapen ke kahelo chongdadam ji stame mithang kidam phamdor chit lapuson kale denangji extra tangkas tame chithik ponangji athe kisung ahut lage hadake chuhang churam thai velo munit a lifelong ke kumantu si kisung ki phojine kisu kilong pune chichini ne lasi hadak kidam phan tangkador chit lapuson kale denangji extra tangkas name chithik ponangji lapen ke akilo chongdadam pusame chini muchot thek muchot pensi damangji dunangji athe aprang huta inut amrit lapuson lo 7 years lo hadak Bangalore long ke do damta athe hem kachi bangji phan alang lithang da chini ne de thek thedel lo ansi asam amunit haladak kidam chiton chit pina jok latum long si hasumunit nangdun lo anke laso amunit phan Guwahati ansi a family tum pangthum nam toilo bonta haso amunit Guwahati nangli etpen train pen kisunang po dim nangli edlo bonta alang lithang da kachini ne det pina jok alang li train pen sunsudet lo an parte hala kangthum dam amnit pen phone chingkilong lip putante lasum lip puthot Bangalore ansi train pen chidun thui po lasi hala dak jongsi dam lu putangte 12,000 15,000 monthly long dam pu lapuson kali to kilang thekser lapen kenali mithang same asap thekser lapuson anpesi kidunangji family angbong pen kumane so that kumane chiwoi ju lapuson hut phan same tangka che thek nangji lapuson ke chithek ka videt penajok chithek dunong ledet atum same dok piglo kedam tang FB long stame Rajasthan long imbodam det Hyderabad long imbodam det lapuson kangbo news itum arjulong pi
Lasi ang tan an ka chongdat dun pusamit chitik pa mi pen si dunanji group pen si damnanji. Lasi pini kahelo chongdat dam aputhak a video. Lapangsi kang ton polo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Karong.